Karibu tena guku gwa Kikuyu Daily News na gikorwo mugeni twika wa gusubscribe niguo tunyitanire na thengio thutha wa muteti Senator Karen Nyamu gutumura gicanjama over the weekend thiini wa igongona riria atigire all the people who were in attendance o nginyagia aria meroragira event iyo live megegeire muno na kumatigana kimako kiingi thutha wa Karen Nyamu kuga na kuhe DJ mukana wa kuinithia nyimbo cia mugithi na notonire nyimbo cia mugithi but kwira DJ uyu ndakae gwikira rwimbo rwa Samido akiuga igongona riu na riria ria muiritu wa muini Esther Akothe wikene ta Vesha Okelo. Karen Nyamu akiuga Samido's song must be so irrelevant to that particular event. Really aririo rita ria mbere muteti uyu ekite giko ta kiu kwi baby daddy wake kana muthuri wake muini na muthikari wa gakundi ko Father Abraham Samido. O riri muini uyu aumite guku bururi-ini agitwara mugithi tu mwena wa Germany. Riri ari igutha inene a big bro kwi Samido. Karen Nyamu agiturn down in public sweet music rwimbo rwa mwendwa wake na Kenya ni mahithuritie ati all is not okay, makiuga mostly riria Samido is not physically available riria matari hamwe maita maingi Karen ni akoragwo agika some dramas to seek attention ya Samido kuona she's now trading again na giko kiria ekite kwi Samido Europe. Na Karen ni atigite ya Kenya hamwe na mafans make with even mafans ma Samido magispeculated undu rathie na mbere undu utari mwega gatagati kao marieri thutha wa Karen Nyamu kurutana gutharia mbica yao a family photo iria ekirite nenda-ini ciake na hau kabere mbica iria mahuritwo mena Samido hamwe na kana kao nimo as a family photo. Na thutha uyu riu Karen Nyamu yarutite gufuta na kweheria mbica iyo yao na gucoka gwikira mbica ingi njeru ewoika without Samido na kana kao thiini wa mbica iyo. Na giko giki gia Karen Nyamu ni gitumurite ndereti nene muno guku nenda-ini andu na Kenya makiyumiria na njira nene muno kuga Karen Nyamu seeking attention arenda kuma kuri muini Samido. Amwe makiuga now that she's pregnant baby moods ni ciambia kwiyonania o gatene guku kungi na ku Samido agicokeria andu na mashabiki make ma Frankfurt ngatho nyingi ni undu wa kugemia show yake ya mugithi show ya mbere his first show ku mwena wa Germany me hamwe na Joyce wa mama na wa Weruyu akiuga it was a great show na andu Frankfurt brought much energy show-ini iyo yao ya mbere akimacokeria ngatho na kwanirira their second show mugithi performance yao igakorwo mwena wa Helsinki kuria magatite thabari marorete mwena ucio tukimendithiria rugendo rwega safe travels na hinya muingi wa gucanjamura andu na nyimbo ciao cia mugithi. Kikuyu Daily News, subscribe.